السلام عليكم اصدقاء، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم جيت باش ندير لكم واحد الملخص شامل على le son ديال la sortie écologique عند tronc commun اللي دايرين sciences. راه غادي ندير لكم واحد الملخص شامل على الدرس ديال la sortie écologique. كنتمنى تستافدوا، وراه الا حفظتوا غير هادشي وفهمتوه مزيان راه غتمشيو مزيان للامتحان. غير هو خدموا des exercices، حاولوا تخدموا des exercices. المهم ما تنساوش ديروا like و abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. خليكم مع ال intro كيف العاده وعاد نبداو. النجاح ما كيجيش بوحدو، خصك الاجتهاد والمثابره والعمل باش توصل ليه. المهم غادي نبداو بواحد المفاهيم اللي ضروريين، تقدروا تحطوا لكم على شكل définition تعرفوا، ولا سير بخط ولا vrai ou faux. غادي نبداو عندنا l'écologie، la définition de l'écologie. L'écologie est la science qui étudie les êtres vivants dans leur milieu et les interactions entre eux. اما بالنسبه la deuxième définition عندنا حتى هي مهمه بزاف، la sortie écologique. C'est une excursion dans le terrain pour observer les écosystèmes et étudier les relations entre les êtres vivants et leur milieu de vie. هذه définition حاولوا تحفظوهم ولا عقلوا عليهم مزيان. وعندنا ندوزو الاول محور اللي هو les techniques utilisées en écologie. عندنا la répartition verticale des végétaux، stratification verticale. غنقراو دابا la répartition verticale des végétaux وموراها غادي نقراو la répartition horizontale des végétaux. عندنا واحد 5 strates اللي هما strate arborescente، strate arbustive، strate herbacée، strate mucinale et strate souterraine. عندنا strate arborescente كتكون la hauteur ديالها dépasse 5 متر، وعندنا la strate arbustive la hauteur ديالها كتكون صغر من 5، زعما ne dépasse pas 5 متر، كتكون صغر من 5 متر. اما strate mucinale كيكون les centimètres ديالها صغار بزاف. غادي ندوزو باش قلنا الا بغينا نشوفو هاد les strates، نشوفو شحال فيهم ديال. On se base sur deux critères. عندنا la hauteur de la plante و type de l'appareil végétatif. عندنا deux critères هما اللي كنعتمدوا عليهم. عندنا la hauteur ديال la plante و le type de l'appareil végétatif. On a comment mesurer la hauteur d'un arbre. Comment mesurer la hauteur d'un arbre. On peut mesurer la hauteur d'un arbre en utilisant le dendromètre كيكون واحد ال triangle rectangle isocèle، كيكون l'observateur واقف وكيحطو حدا عينو وكيشوف، كيبقى راجع للور حتى كيشوف القمه ديال le sommet ديال l'arbre. و الا بغينا نحسبوا هاد la hauteur ديال l'arbre كنشدو la distance entre l'homme et l'arbre plus la longueur ديال l'observateur ولا l'homme، la distance entre l'arbre et l'homme plus la hauteur ديال l'homme ولا la longueur ديالو شحال فيه في الطول. دابا غادي ندوزو للمحور الثاني اللي هو ماشي اللي هو المحور الثاني، غير غادي ندويو دابا دوينا قبل la répartition verticale. دابا ندوزو la répartition horizontale des végétaux. عندنا les étapes de réalisation d'un transect. عندنا coupe horizontale، كنديرو واحد la coupe اللي كيكون فيها بزاف ديال les espèces. بحال دابا عندنا هنايا عندنا بزاف ديال les espèces، كيكون عندنا واحد la coupe بحال هكا، كيكون تكون كتلقاو الواد هنايا فيه بزاف ديال les espèces végétales، وفي شي بلاصه شي un lieu. بالنسبه les facteurs influencent، les facteurs influencent la répartition des végétaux. عندنا les facteurs édaphiques اللي هو le sol، وعندنا les facteurs climatiques le climat et l'intervention de l'homme. هادو هما les facteurs qui influencent la répartition des végétaux. اما بالنسبه غادي ندوزو la répartition des végétaux dans un milieu aquatique اللي هو humide. في واحد ال milieu aquatique كنلقاو des plantes اللي هما hélophytes اللي كيكونوا. اللي كيكونوا خارج كيكونوا بجانب داك البحيره، lac. هما هادو كيكونوا، هادو كيكونوا بجانب هاد. دابا هو ال lac هذا، كيكونوا des plantes اللي كيكونوا خارج البحيره اللي كيتسموا les plantes hélophytes، كيكونوا humidité. اما le deuxième type اللي هما les plantes hydrophytes، كيكونوا داخل ديال l'eau، هما هادو كيكونوا كيعيشوا وسط الماء. اما بالنسبه الى بغينا نديرو l'étude statistique، كنديرو le recensement و dénombrement les espèces، كيكونوا اما animales ولا végétales. نشوفو الا بغينا نديرو le choix ديال واحد station، le choix de la station. الا باش تكون station homogène. Une station homogène est située loin des limites séparant deux milieux. باش نختاروا واحد station اللي تكون homogène، كنمشيو لهاد le milieu كامل اللي غادي ندرسوه، كنشوفو هاد البلاصه. بحال دابا عندنا le lac، la forêt، وعندنا la rivière. شوفوها في هاد الرسم. عندنا الا بغينا نختاروا les stations ويكونوا homogènes، كنمشيو اللي كيكونوا في وسط le milieu. بحال دابا le lac، هاي عندنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، عندنا cinq milieux. الا بغينا cinq stations، الا بغينا نشوفو les stations homogènes، كنمشيو اللي كيكونوا في وسط le milieu. بحال دابا le lac هي واحد، ما كنمشيوش لهاد deux. Deux راه كاينه في limite ديال entre deux milieux. دابا deux كاينه في entre la forêt et le lac. هذيك البلاصه كتسمى lisière. Lisière يعني ما كتسماش هذيك، تكون station hétérogène. دابا بغينا حنايا نختارو هنايا les stations homogènes، كاينه هاد واحد، ثلاثة، حتى كاينه في وسط le milieu ديال la forêt، وعندنا أربعة، لا، جات في lisière، جات في limite entre forêt rivière. عندنا 5 حتى هي في الوسط ديال le milieu. يعني 1، 2، 3 sont des stations homogènes، mais 2 et 4 sont des stations hétérogènes. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الفقره. ندوزو la deuxième، ندوزو للفقره الثانيه. عندنا déterminer l'aire minimale. Comment déterminer l'aire minimale؟ باش نحددوا واحد l'aire minimale، كان حيت دابا ملي كنبغيو ندرسو واحد البلاصه، ما يمكنش لينا حنايا باش نشوفو شحال كاين ديال les espèces و شحال كاين ديال les espèces في داك ال milieu. ما يمكنش لينا غنمشيو la forêt كامله. غادي نحددو واحد البلاصه اللي غندرسو فيها. باش pour déterminer minimale، عندنا كنستعملو le quadrillage، كيقولوا quadrillage. C'est une technique de recensement des végétaux qui permet de déterminer l'aire minimale. عندنا la définition ديال quadrillage وعندنا la définition ديال l'aire minimale. L'aire minimale, c'est la plus petite surface qui représente toutes les espèces du milieu. عندنا باش نحددو l'aire minimale، كنمشيو لداك ال milieu كامل، كنمشيو في 1 mètre carré، كيكون عندنا كنلقاو 5 espèces، وفي 2 mètres carrés، ماشي في 2 mètres carrés، 9، 2، 2، 2 mètres carrés، كنلقاو 15 espèces végétales. ومي كنمشيو ل 9 mètres carrés، كنلقاو 23 espèces végétales، ومي كنمشيو ل 16 mètres carrés، كنلقاو 23 espèces végétales. Une fois كنلقاو le nombre des espèces végétales كيتعاود، كنعرفوا بان هذاك هو l'aire minimale. يعني ها عندنا في 1 mètre carré عندنا 5، 4 mètres carrés 15، 9 mètres carrés 23، 16 mètres carrés 23. يعني فوقاش فين صافي لقينا 23 كتعاود؟ فين لقيناها كتعاود؟ منين بدات؟ من 9، 9 mètres carrés. يعني الا بغينا نحددو l'aire minimale، l'aire minimale هو 9 mètres carrés. هذه هي الطريقه باش كنحددو l'aire minimale. عندنا l'exploitation des données à travers les exercices. هاد الفقره خصها les exercices. اللي بغى يستافد خصو les exercices في هاد الفقره، وكتحطوا بزاف بزاف les exercices على هاد الفقره. الفقره ديال les tableaux، كيقول لك حسب لينا ال densité relative بالنسبه les animaux، densité. Absolue كيقولوا لنا حسبوا لنا la fréquence، جبدوا لنا l'indice de fréquence. المهم غادي ندوزو لديك الفقره، غنعطيكم بعض التعاريف باش تفهموا. عندنا l'abondance، le nombre d'individus d'une espèce donnée dans une surface donnée. وعندنا la dominance ولا كنقولوا le recouvrement، surface occupée par les individus d'une espèce donnée، كيكونوا espèces végétales ou des espèces animaux، des espèces végétaux et des espèces animaux. بالنسبه نعطيكم هنايا كيفاش تحسبوا هاد كيكون في les exercices ديال الطابلو، كيعطيك حسب لينا la fréquence، حسب لينا densité relative، densité absolue. نعطيكم كيفاش تحسبوهم. عندنا la fréquence، الا بغينا نحسبوا la fréquence كنديرو petit n sur grand N fois 100، كتكون بال pourcentage la fréquence. شنو كتمثل لينا هاد n صغيره؟ Nombre de relevés contenant l'espèce plus، تتكون مثال l'espèce plus، كيمثل لينا شحال ديال le nombre de relevés contenant l'espèce، زعما شحال عندنا ديال les espèces في داك le relevé. بالنسبه ل grand N، nombre total des relevés réalisés، شحال عندنا من les nombres كاملين ديال nombre total des relevés. نعطيكم واحد المثال باش تفهموا. ها هي 10، nombre total de relevés 10. بالنسبه nombre total de relevés هي 10. ولا بغينا نشوفو ال nombre de relevés contenant l'espèce، عندنا 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 10. يعني غنديرو 10، الا بغينا نحسبو la fréquence، 10 sur 10 fois 100 اللي هي 100%. فهمتوا؟ بحال دابا هذا deuxième exemple، Cytisus arboreus، عندنا شحال ديال الزائد؟ عندنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، جوج تاهي محسوبة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 8 sur 10، 0,8 fois 100، c'est 80%. هذه هي الطريقة باش كنحسبوا la fréquence. كنتمنى يكون تكونوا عجبتكم الطريقة وتكونوا فهمتوها. اما بالنسبة بغينا نحسبوا la densité relative، كنديروا l'abondance sur l'abondance totale، كنحسبوا شحال كاين في داك le relevé وكنديروا sur جميع اللي كاين في داك الشيء كامل، كتحسبوه مضروب في 100. اما بالنسبة لل densité absolue، grand D، كنديروا l'abondance sur surface totale des relevés. هادو هما الطرق باش كنحسبوا هادشي. غادي ندوزو لواحد الحاجه، بحال دابا عندنا les végétaux، الا بغينا نديرو la collecte et la conservation كنديرو l'herbier. اما les animaux كنديرو، الا بغينا نديرو conservation des animaux، بحال دابا عندنا les reptiles كنديرو l'alcool، وعندنا les oiseaux كنديرو taxidermie، وعندنا les insectes كنديرو لهم la collection entomologique. غادي ندوزو لاخر فقره في هذا الدرس اللي هي l'écosystème. L'écosystème تا هو كيتحط فيه les définitions و des exercices على l'écosystème. عندنا l'écosystème، ensemble formé par une biocénose et un biotope. Biocénose plus biotope égale l'écosystème. هاي واحد المعلومة مهمة بزاف. عندنا ال biocénose كيكون فيهم les animaux، plantes، micro-organismes. وعندنا واحد les deux définitions، عندنا faune، ensemble d'espèces animales. الا شفتو faune يعني l'ensemble des espèces animales، ولا شفتو flore يعني ensemble des végétaux. وعندنا les micro-organismes. هذا هو biocénose، كيجمع لنا هادشي كامل. اما ال biotope عندنا هو le sol، l'eau، climat، كيكون فيه des كيفاش نقول لكم، كيكونوا des espèces non vivantes، يعني ما كيكونوش. هنا كيكونوا biocénose كيكونوا des espèces vivantes، وهنا كيكونوا non vivantes. المهم كنتمنى يكون عجبكم هاد الفيديو، هاد الدرس، كنتمنى يكون عجبكم وكملوه حتى الاخر. اللي بدا في الاول راه مزيان، كملوا دابا حتى الاخر، راه غادي يستافد بزاف. راه الا فهمتوا هاد الشيء هذا راه غتمشيو للامتحان غتجيبوا bonne note ان شاء الله. علاش ما تجيبوش 20 كاع ولا 19، 19 ونص ولا 20 ان شاء الله. المهم كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش ديروا like و abonner، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. كنتمنى تكونوا استفدتوا وشاركوا الفيديو مع صحابكم باش كلشي يفهم، لانه امتحان السيمانة الجاية راه غادي يفهم ان شاء الله وغيمشي مزيان. وكنصحكم تمشيو تخدموا تمارين، les exercices على les tableaux، على les définitions، تعودوا على التمارين وعرفوا كيفاش ترسموا. L'histogramme ولا les graphes، تعرفوا ترسموا اي حاجه. اي تمرين جاكم خصكم تعرفوا ليه. المهم نتوما سيروا تحفظوا les définitions وفهموا، ماشي غير تحفظوا داكشي هكاك، حاولوا تفهموا، تحفظوا وتفهموا، صافي. المهم شاركوا الفيديو مع صحابكم وشجعونا بشي like و abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. اي تساؤلات بغيتوهم صيفطوهم لي في الكومونتيرات. المهم نشوفكم فيديو الجاي، دمتم بخير.